I am the general. This is the general. So, yo, General JK. First of all, dee in area dial, but being right now, dee your happy new year. Happy 2026. Ta lɔc mi di̱i̱t lɔŋ. Ko ci Kuoth ci kɔn cuɔp run mi jidit. Dee fan kä diaal nɛy ti kua music dee support. Dee jiɔ thank you. Ɛlɔŋ ko kɛ ruɔ̱n ɛmɛ cia ŋä support, support mi gɔaa. Page ni kä diaal cia kɛ follow kä music dee bä. Kulɛ yɛ gɔaa mɛ wä thi̱n la wayɛ jɛ nhiam. Meaning kɛ music dee kɛ jɛl kɛ dee jiɔ shukran, shukran. Min dɔŋ bä shukran dee nyɔ lär nɛy tëë ci ben. For example, kɛ ŋäni yikɔ nɛn kɛ zaman ɛmɛ kɛn liw. Pay kamit la guɛn kɔn kä social media. Jiɔk kɛ yɛ tɛkɛ mä cɔalɛ Naath Artist Union Concert kɛ 29. Yakɛ invite yɛ nɛy diaal tɛ yɛ invite. Mi ci ben kɛ ciötdä kɛn cäŋ ɛmɔnä. Ŋa̱c yɛ tɛkɛ nɛy dee bänä kɛm bänä gui̱ndä go̱o̱l. Mi ci ben kɛ ciötdä cäŋ mɔ dee jiɔ shukran. Thank you so much kɛ ɣöö ci ben. Ɛn jɛn la nyuuth ɛn ɣöö wei la rɔm ɛ gua̱ndɛ cuɔ̱ŋ. Cia kɔ support kɔn fanani. Yɛn nɛy diaal tɛ yi ben kɛ ɣöö bia gaat Nuääri bia bikɛ kä DD World kɛ cäŋ kä 29 yɛn diaal. Cia lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ kä gua̱a̱dun yɛn Nuääri cia ilät. Mä tɛkɛ diw wei yɛ cɛ dee tëk kä yɛ. Yɛn fans tɛkɛ kɔ kɔn fanani. Mä tɛkɛ mi jiee mi tuɔɔ dee wee kɔn fanani. Ɛn tɔ kakɛ gua̱a̱r dee luäŋä. Kɛ kui̱ mi ɛnɔ dee jiɔ malec. Ma ji̱ ram mi mɔ fan mi ci ben ram mi nhɔk music kä ci ben kɛ wä bi na bi support kä ya i̱ dee disappoint kɛ wä ci lɛ wä nɛn ni mi dɔŋ. For example mi cin tɛkɛ nɛy te ŋi̱i̱ specifically ɛ ɣöö ɛn kɛ nɛy tin bi bɛ guic nikɛ. But instead kɛ kään ci wä jɔɔy ni nɛy te kini mi nɛn kɛ ci tɔ nɛy ti kɔn kɛ cual kä ji̱ berɛ. Kɛ kui̱ mi ɛn ɔ bä dee jiɔ päli fananikä. Mä bikɛ kui̱ ran, for example, mä bikɛ kui̱ dee kɛ wä bi ŋä bɛ guic ɛ bä bɛ wɛ̈ɛ̈ kä yɛ kään kɛ cäŋ ɛmɔ ka wɛ̈ɛ̈. Dee jiɔ di päli ŋä kä kä päli gaat maar tɔɔk kɛn ɛ kä. Riɛk cɛ tëk kä kɔ kɔn fanani. Mi ci kɔn nɛn ni ran kɔn fanani ŋäni ci kɔn nɛn ni ŋɔa. Cakɔ ben kɔn jaizin. Ya kɔn bieyni kɔ kueŋ. Gem ni ti kɛ piny baŋ ni go̱r kɔ dee kɔ bi ŋar nhiamdun dee kɔ kɔn nɛn. Unfortunately kerɛ tuɔɔk ɣöö nɛy tëë ca yɛ cɔl carɛ kɛ nɛn ni ram kɛɛl kɛ wä wiaa. Ɛnɔ bä malec lakin kɔn fanani ciɛn duunda. Riɛkda ɛ kuäärä. Kɛnɛ nɛy tëë cɛ kuany. Cɛ ŋi̱dan ɛ bi la nɛy tëë kua show host. For example, MC ni. Tëë ta̱a̱ tëë MC Samboya. Tëë ta̱a̱ tëë MC Kor. Tëë ta̱a̱ tëë MC Young Dollar. Dee wee kɛl kɛ kuäär. Ɛn kɛ nɛy tëë nyuɔn kɛ. Lat rɛɛdan. Ciɛ kɔn fanani, kɔn fanani. Latda ɣöö ba kɔ yɛ cɔl. Bia ben rɛy rɛɛkdan kä ba kɛ bi wiaa. Ɣöö ba ŋa cɔl nɛy kä ba ŋa cɔl nɛy. Ɛ mi te terɛ kuäärä kɛnɛ nɛy te cɛ wä kuany. Unfortunately kuäärä kui̱ ɛ lat. Kuäärä kui̱ ɛ lat kä kui̱ ɛ latdɛ. Kɛ ɣöö kui̱ ɛ latdɛ kä kui̱ ɛ buɔ̱mdɛ. Ca latdɛ mëë cɛ car kɛ kɔr runi diaal. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r kɛ yom kɛl. Ɛ nɛy te kuec kɛ liɛmdɛ kɛ kuec kɛ mëë la̱rkɛ. So yɛn Nuääri palɛ kɔkä. Kä palɛ na diaal kä. Fanani diaal palɛ kɛ kä. Riɛkda ɛ kuäär. With that being said, as General JK, ŋän kuäär ni King JJ mëëdan cɛ ben. Cɛ la̱r yɛ nɛy ti diaal kɔn nɛy kɔn fanani Nuääri diaal takɔ jɔɔk cim. Kɔn fanani kakɔ ka̱c raar jɔɔk cim. La̱r cakɔ yɛ la̱r kɛ wuɔ̱thkɔ diaal cakɔ yɛ car. Cakɔ yɛ thop cim. Cim cɛ wä thop nɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn. Ca ŋa̱r ca wä ŋa̱r ŋa̱r. Ɛn jɛn ɛ kui̱ cin cia yɛ nɛn tɛkɛ fanani ti jiäk lɔcdiɛn. Gakɛ kɛ ɣöö nan kɛ yɛ nɛ kɛn te ya invite mi kin te ram mi ben mi taxi thiäŋ ni kä biali. Raan ka̱n di jam mi wä bɛ wä wiaa kä yɛ naath cɔl. So ɛn jɛn yɛ nɛn kɛ yik a gaa kɛ kuäärä. Kɛ sometime mi ci kuäär mi kuäär mi kui̱ la̱t mi ci kuäär kɛ ŋiamdu bɛ wä pal bä. A cäŋ ti kɛ wi̱c ba yɛ guic kɛ la bä thilɛ bi. Therefore Kim JJ mëëdan cä ben kä yɛ cä yɛ jiö ŋän General JK bä ti kɛɛl kɛ Kim JJ ɛ lɛ ba kɔ kuäär ɛ la̱t kɛ. Kɛ wä cɛ la̱r yɛ openly. Ŋän mä nhɔk Nuäär mä man Nuääri ta̱a̱ thi̱n. Kim JJ ɛ ŋän ɛ ram kɛl mä bi idea ri collect kä naath. Kä bɛ kɛ wä man ni kɔ kɔn fananin Nuɛri unfortunately ji̱n jɛ jiɛc cɛ kɔ luäk. Ji̱n jɛ jiɛc cɛ kɔ dee mɛ luäŋ kɛ mat. Kɛ kui̱ mä ɛnɔ ɛn general jɛ jiɛc. Cɛ rɛ cɛ ben cäŋ ɛ dan cɛ yɛ jiɔ bä ti kɛɛl. Kɛ Kim Jɛ Jiɛc ɛ te rɛ nyɔak yɛ jiɔ yɛn nɛy diaal low. Cä ka̱a̱c raar kä kumɛ Kim Jɛ Jiɛc. Kim Jɛ Jiɛc ca yɛ nyɔk support anymore. Naath Artist Union bä support. Kuäär Kim Jɛ Jiɛc ca bä support. Kɛ Kim Jɛ Jiɛc ciɛ kuäär. Cɛ raan dee luäŋ ɛ ka̱p. Kim Jɛ Jiɛc lät classroom class. Cɛ yɛ dee luäŋ ɛ rule. Kä Kim Jɛ Jiɛc bä mä yɛ kuɛɛn mi wɛy tuɔɔk tɛ Mändarɔw, Mändarɔw yɛ kɛ bä luäŋ kɛ ka̱p. Kɛ mɛ ti kɛ Mändarɔw ciek kɛl. Mɛ cɛ laŋ pap ɛ jɛn cɛ mɛ la yɛ dee no̱o̱ŋ cɛ moc kɛ ria̱a̱k. Ci mɛ wal ɛn wä tɔ̱ cop ci dee wä tɔ̱ in cieen dee diɛn kɛ yɛ pap. Lazim bi wä tɔ̱ dee nɛ cieen an ci pap. Mëë ca lar kɛ Kim Jɛ Jiɛc kɔn fanani kɛ cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛ cio̱ŋ ɛ yɛ jiɛ in rɔ. Cɛ kɛ lɛl, cɛ kɛ dhɔl. Cɛ rɛ mɔ kɔn ciek mi ci laŋ pap, lakin cɛ wä ŋɔth ni ciek mi dɔŋ rɛydɛ. Kɛ kui̱ mɛ ɛnɔ Kim Jɛ Jiɛc support dee cɛ wuc kä jɛ. Kä Kim Jɛ Jiɛc from today onward. Cäŋ kumɛ, cäŋ cuŋmɛ nä kuäär tɔy lɛ dä. Nä kuäär a mama mɛ na la wä na cuŋ ni thi̱n ya kul wee go̱o̱r kɛ kuäärä. Kä yi Kim Jɛ Jiɛc wee bä kuɔm thi̱n. Ɛ bä cuŋ. Dee Nuɔ̱ɔ̱ri diaal jiɔ̱ɔ̱ŋ Kim Jɛ Jiɛc ciɛ ram mi dee tɔy lɛ luäŋ ɛ ka̱p. Cɛ yɛ bä luäŋ ɛ naŋ rɛy toilet kä mɔnä. Kɛ ɣöö Kim Jɛ Jiɛc weakness ni kɛ diaal cɛ kɛ ŋa̱c. Kim Jɛ Jiɛc ɛ ram mä cäŋ bi thop idea, ram idea ru yäk ni jɛ. Kim Jɛ Jiɛc ɛ ram mä thil loyalty. Thilɛ ɣöö raandä. Thilɛ ɣöö raandä mëë ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä from the beginning. Lätdɛ kɛ idea in ci cop nhiamdɛ. Mi kin dee rɛ kuän thal kɛ run diaal yɛn ɛ jɛ. Kä dee wä ŋa̱r ŋa̱r dee wä moc milɛ at the last minute. Ɛ ram mä dɔŋ mi ci ti thi̱n. Two example reason ni ti lo̱k ɛn ɣöö bä kumɛ Kim Jɛ Jiɛc bä support. Kim Jɛ Jiɛc dhal kɛ yɛ ɛ ɣöö bɛ na rol. Ɛ cäŋ yɛ cɔl lä meeting naath nyieny ni kɛn nhiamdɛ. Kä Kim Jɛ Jiɛc ɛ cäŋ yɛ cuɔm raan. Ɛ ram ɛnä ɛ nyɛ raandu mi bi kuäär naŋ nhial. Cɛ yɛ bä la̱th lät. Bɛ i̱ mɛr mi kin dee duer a la̱r ji̱ dee wee nɛ mer. Kä mer Kim Jɛ Jiɛc ɛ mer lɔrä. Ciɛ mer wurä kɛ mer wurä mi yɛ pɛn ɛn mi yi li̱w ni gatdɛ nɔ. Wur mi pɛn merɛ kɛ ɣöö ci duer la̱r. Kä duer ɛnan yi pɛn kɛ merɛ bɛ wä nyɔk lätni the next day. Ɛn wurä ɔ yɛrɛ mer ciek. Kɛ ɣöö ciek mi kin dee wee a nyaŋu bi li̱w. Kä run dee Kuoth jɔ malec. Mëë yɛ lat kɛ kui̱ gatdɛ kɛ kui̱ nyaatdɛ wi̱i̱. Ɛn jɛn te Kim Jɛ Jiɛc. Kim Jɛ Jiɛc yɛn luc yi malec, malec yɛ wi̱i̱ ŋäth. Cɛ yɛ lot. Thilɛ lɔcdɛ cäŋ bi mer ɛ pɛn ɛ mer kɔŋä. Ciɛ mer pua̱ny. Kɛ ɣöö takɛ delil. I have witnessed it. Kim Jɛ Jiɛc. Mëë cɛ mistake lɛl rɛy maktabädɛ. Nɛy ti kɔn ti kualɛ go̱r yio̱w. Nɛy ti kɔn ti kualɛ go̱r naath. Mɛ ram mi yɛ finance dɛ kɛnɛ information dɛ. Tin bum ni kɛn rɛy leadership yɛ kä Pawuɔc. Kɛ idea mi thop kɛ jɛ ɛ secretary. Secretary ta Naath Artist Union ciɛ mi idea yɛ jɔk Kim. Bɛ ŋa tɛ ram mi gui̱i̱ ni ɛn mi la gui̱c mi gɔɔk rɔɔdɛ yɛ mi di̱t ni ɛn. Mi leny ji̱ kɛ di̱t ɛ wucɛ. Kɛ ɣöö ya lat gua̱a̱ mɛnɛ dee ran wuc. Ɛ cäŋ ci pa̱a̱k ni ɛn dee ran wuc. Kä ɛn kuäär ɛ jiö yɛn ɛ dee ran wuc ɔ. Ɛ kuäär mi kemil ben meeting. Ɛn Kim Jɛ Jiɛc yɛ naŋ advice ɛmɔnɔ. Ciɛ nɛɛkɛ ti bum ni kɛn rɛy kuäärädɛ ciɛ kä woc. Kɛ tha̱a̱ŋ ti na niro kɛnɛ tha̱a̱ŋ ti ŋuɔmdɔ ciɛ kä woc. Kä nɛy ti ti ɛn kɛn key position ti kua yio̱w no̱o̱ŋ. Ɛn kɛn nɛy ti connection. Ɛn kɛn nɛy ti te good advertisement. Ɛn kɛn nɛy ti te fans kä tekɛ follow kä tekɛ nɛy ti nhɔakɛ kɛ ti kua support. Ŋuɔmdɔ ɛn kɛn na niro Mister Nice Body. Kim Jɛ Jiɛc kɛ ɣöö cɛ cär kä yɛ min gua̱a̱dɛ cɛ yɛ ŋäc ciɛ kä woc yɛ nɛy tɔ. Mëë yakɛ duɔl mëë cikɛ wi̱i̱ mëë cɛ kɛ luɔc malɛ ciɛ wi̱i̱ ni kɛ merɛ. Kɛ ɣöö lipɛ kɛ kɛ mëë ya duerɛ kulɛ la̱r jɛ ciɛ wi̱i̱ ni kɛ mer cuɔkɛ jɔŋ ni ɣöö ɛ Kim Jɛ Jiɛc. Ɛ cɛ mi gɔaa cɛ ŋa̱c ɛ run nɛy ti̱ti̱ gɔw ti cɛ kɛ bä lät ɛmɛ jiääk. But unfortunately mëë yi cäŋ buɔl ɛ kua rɔl ɛ jäth thi̱n ben. Ɛ nɛy tëë kɔn diaal tëë la bä kilɛth ɛ dee kɛn diaal tëë la ba bɛ guic tëë ŋi̱eec kɛ yɛ wä banɛ duɔɔk wä lɛr ɛ di kɛ cäŋ kä 29. Kɛn diaal kiarɛ kɛ nɛn. Ciɛ lo̱ckiɛn wä ya̱r. Nɛy tëë cuɔm kɛ yɛ kɔn nɛy tëë cuɔm kɛ yɛ ɛ Mister Nice Body. Kɛnɛ ŋɔm dɔaŋ ɛ tɔ nɛy tɔ gɔw tëë powerfully. Ciɛ kɛ wä nyɔk ciɛ lɔcda wä nyɔk jɛ ra̱k. Kɔn diaal yɛr mä yakɔ Te rɛy kɛlɛthä mɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä yakɔ bi nyuun ni mɛ thilɛ mɛ kakɔ lat kɛ run diaal. Therefore Kim JJ is not loyal. Bi nɛ kɛ tin cuŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä ŋän ram mɛ kuäär. Mɛ kui̱ latdɛ ca yɛ dee support kä ca nuɔ̱ɔ̱ri dee mɛr rɛ nyɛ ram mi banɛ support. Therefore Naath Artists Union in Uganda bɛ support from a distance. Kim JJ ca dee mɛ wä meeting ni kunyɔ. Kim JJ ci jɔw rɛ dee mɛ liɛŋ mɛ jɔw ji̱ Kim JJ ji̱ ram mɛ gɔaa. Mɛ ŋäc kuäär kɛ ɣöö kui̱ kuäär ɛ ciɛ gua̱a̱th mi wi̱i̱ kuäär go̱r thi̱n. Bä jɔwdä bä thöp cäŋ wi̱i̱ go̱rä Ulaŋ bä lat Kim JJ yɛn ji̱ Ulaŋ ya yɛ dee mi luɔ̱ŋ kɛ kap yɛn ciɛn läŋ ya yɛ dee mi luɔ̱ŋ kɛ kap ɛ Kim JJ. Because of one, two, three. Wur mɛ mɔ kuäär ma dee la wa gaŋ nɛ kualɛ piɛm ɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö lärä ti jiä. Kɛ ɣöö ji̱n wur mɛ bi na cop nɛ ɣöö nɛy rɛ ti wi̱c bikɛ cop. Ɛ ba luth. Ba ka̱n ba patient luth bi cop nɔ bi wä nyieny nɛ ji̱. Manatu kui̱ mi lät ri. Manatu yi la nä nyin gan kɛ wä gat rin la kec kɛ kä ba dueth. Ji̱n wur la lar kɛ ni duɔ̱ɔ̱r bi liŋ. Lakin ji̱n wur mi lar kɛ yi duɔ̱ɔ̱r kä ba nyɔk kä ba nyɔk kä bi yɛ liŋ. Kä yië liŋ ba yi duɔ̱ɔ̱r cɛ gat. Ɛn jɛ ni ci tuɔɔk nä rɛw. Ŋän ciɛndɛ yɛ woc. Latdä mɛ go̱o̱rä bi tuɔɔk ci gɔaa. Cäŋ cia fan kä lɛ disappoint yi fan. Fanani diaal ci kä disappoint kɔn fanani tëë te kɛ ɣɔc kɛ ji̱ ca kɔ gua̱a̱r a lat. Ko cɔwdu ila successful yi nuɔ̱ɔ̱ri diaal ben. Mä yiëë ku nyuun ma ma go̱o̱ri ji̱. Therefore ŋän I'm no longer with Kim JJ. Kim JJ sacrifice ɛ cä lät ri ji̱. Kä ɣöö bä bi jiɛn ni ciën bä na la ba bi rëë nhiamdu nyin is a sacrifice. Kä sacrifice ɛ dan mɛ cä lar cäŋ bo̱o̱l ɛ dan. Mɛ cuɔ loc nä ni gɛɛthä. Ala bä wä ku wec mäni ga̱ckä. Kua ji̱ lɛ gaŋ nhiam nath bä nyieny kɛ kɛ. Kɛ kui̱du. Ŋän ko̱ri ɛ päl ɛn wal. Kamil nyieny kɛ naath kä kamil kuëth kɛ naath kä public. But cä la̱t cäŋ ɛ dan kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö di makä tëkdu. Cä yɛ go̱o̱r ɣöö ba wee Kim JJ la kua support ɛ General JK. Ɛ ya wä nä rɛy show wä mëëdan mëë kua advertise ɛ General JK. Ɛ kɛ ɣöö ɛ cɛ mi jiääk la. Cu yɛn nɛy tëë kɔn diaal tëë yakä gaak kɛ kui̱ Kim JJ cäŋ ɛ dan nä kä parking lot ɛ dan. Nɛy tëë yakä käp, nɛy tëë cä käp kɛ kui̱ Kim JJ. Ŋän thiëŋä mɛ luɔt ɛ yɛ. Thiëŋä problem yɛ. Ɛ yɛn dämaari makä yɛ kä ŋa̱c yɛ. Most of you guys ŋa̱c yɛ. Lakin mëë latdä lo̱k ni ɛ Kim JJ go̱r ɣöö dee yɛ go̱n yɛ. Kɛ ɣöö Kim JJ cɛ mess up ɛn cäŋ ɛ dan. Jɔc nɛɛnɛ ram mi dee li̱w. Ɣän normally mi ci ciow thuɔ̱k la wa before everybody. Lakin kɛ nɛn ɛ yɛ nɛn Kim kɛ gak ɛ yɛ nɛn ɛ shabab yi gak kɛ kɛ youth. Yɛ ŋa̱c Kim ba lät kä mɛ jiääk mɛ wä duul thuɔ̱k. Therefore ɛn jɛ nɛn nɛn iŋä cä gak kɛ yɛ kɛ cum ni ɣöö den ɛ kuɛɛr. Ŋän tëë ram mä dhɔalä rɛy tëkädä. Mä tɛkɛ mɛ ilöri yɛ cäŋ ɛ danä ciɛ dhɔal ɛ nhöw. Kä cɛ gɔaa bä ɣöö ciaŋ ɛ nyuɔ̱th nhöwdun. Kɛ ɣöö mëë danä ŋän ram kɛl kä yɛ. Kä dee rɛ ŋä läri mi jiee mi cia i̱ go̱r bia ilat, lakin kɛ ɣöö maŋä ŋa̱thä ŋä the more run. Kɛrɛ ŋä läri mi jiee kä kɛrɛ Kim JJ kɛrɛ läri mi go̱rɛ. Dee jiɔni ɛ ŋän ti ŋä riɛk kɛ yɛ. But from this point on, ciɛndä yɛ woc. Kim JJ cɛ rɔ bi nyɔk wee nhiamdä. Mɔ bi na kulɛ nyɔk liɛt a pal lɛ Kim kä. Kim JJ ca bi nyɔk yuuthni nhiamdä. Ɛ dhɔl ɛ wanä kɛ ɣöö cɛ mi jiee lat. Cɛ thuɔ̱k. Nɛ cäŋ Kim JJ from this point onward. Mɛ ti kɛ tɛr kɛ yɛ tɛk kɛ mi lɛli. You are free to go. Ŋän General JK, I'm signing out from Kim JJ support. Ci mɔ Naath Artist Union support. But Naath Artist Union bä support from a distance. Bä go̱ri payment dä, monthly fees. Ɛ finance yɔr ŋä kä, bä yɔr kä yɔr piny. Anything concerning finance from a distance. Ɛ ŋä yɔr kä kä finance. Bä nyin kä yɔr piny. Lakin Kim JJ ɛ cäŋ bä duɔl lä ku duëlä. Cä rɔ nyɔk wä mɔ bi Kim JJ wä wee nhiamdä mɔ kuɛn a tɛy dɛ juer juer. Bä kulɛ wä luɔ̱c ma lec nhiamdä. Cɛ thuɔ̱k.